א גוטן, מיין נאמען איז איזי פאוזן, און איך וויל פרובירן עפעס אלס א עקספערימענט. איך האב שטודירט פיזיקס פאר פיר יאר אין יוניווערסיטי, איך האב א מאסטערס דעגרי אין פיזיקס, און אסאך מאל טרעף איך חסידים וואס ווייסן זייער זייער ווייניג וועגן פיזיקס, און אפאר מענטשן האבן מיך געבעטן צו איך קען אפשר מאכן אזא אריינפיר, א אווערוויו, פון וואס מען טוט אין פיזיקס, וואס איז דאס פיזיקס, און און מסביר זיין פאר חסידים וואס אפשר האבן נישט געלערנט די זאכן אין חדר אין סקול, בערך וואס איז דאס פיזיקס. איך וויל קלאר מאכן אז פיזיקס איז א איז א ריזיגע נושא, ס'איז אוממעגליך צו פשוט אויסלערנען פיזיקס אזוי אין א אין אפאר מינוטיגע ווידיאוס, סאו דאס איז א אריינפיר, איך וויל געבן א טעם, א א א טעיסט פון פון בערך וואס מיינט מען דאס ווען מען זאגט פיזיקס, און און די מושגים וואס מען וואס מען רעדט דארט וואס מען רעדט דורך דורך פיזיקס. איך איך וויל קודם מקדים זיין אז ס'איז ס'איז א עקספערימענט וואס איך טו דא, ס'איז נישט ס'איז נישט דווקא גרינג ווייל איך רעד אידיש, א חסידישע אידיש וואס האט נישט די וואקאבולערי די צו צו רעדן וועגן אזעלכע סייענטיפישע נושאים, איז כ'גיי דארפן אריינמישן אסאך ענגלישע ווערטער, און און אויך כ'האב מיך נישט דווקא צוגעגרייט צו מאכן א פרעזענטעישן, איך וויל רעדן פון מיינע ידיעות פון פון די נאלעדזש וואס איך האב, און האפנטליך וועט עס אפשר מענטשן וועלן וועלן דאס טרעפן וועלן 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 עס טרעפן אינטערסאנט און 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 אינפארמאטיוו. איז איז ערשטנס לאמיר אנהייבן מיט וואס איז דאס פיזיקס. פיזיקס פרובירט מסביר זיין אויף א גאר פאנדאמענטל לעוועל בעצם אלעס וואס גייט פאר אויפן וועלט. אונז לעבן אין א וועלט, אונז אונז לעבן אין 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 נאטור, און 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 זאכן געשען, אונז ווייסן אז ס'איז דא קאוז און עפעקט, סיבה ומסובב, איך טו איך רוק איך שטופ דאס און דאס רוקט זיך, און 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 פיזיקס וויל מסביר זיין פארוואס אלעס וואס געשעהט געשעהט, אבער אויף די מערסטע פאנדאמענטל לעוועל, ס'איז דא ס'איז דא אנדערע סייענסעס אויך, ס'איז דא ס'איז דא קעמיסטרי, און ס'איז אויך דא בייאלאדזשי, און אזוי ווייטער, אבער פיזיקס איז די אויף די מערסטע פאנדאמענטל לעוועל, ס'איז די ס'איז די לאוס, די געזעצן פון נאטור, פון די טבע, וואס איז מסביר פארוואס קעמיסטרי, סאו קעמיסטרי איז וויאזוי די קעמיקעלס ארבעטן, מאלעקיולס, וויאזוי געוויסע סאבסטענסעס האבן האבן די די פראפערטיס וואס זיי האבן, פארוואס ווען איך מיש אויס געוויסע זאכן געשעהט א עקספלאוזשן, פארוואס איך קען מאכן נייע סארט קעמיקעלס דורך אויסמישן זאכן, און קעמיסטרי איז מסביר בייאלאדזשי, וויאזוי זאכן וויאזוי לעבעדיגע זאכן ארבעטן, סאו וויאזוי ארבעט די די מענטש און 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 די בהמות און און ביימער, לעבעדיגע זאכן, ווי אזוי זיי וואקסן, ווי אזוי זיי היילן זיך, און אזוי ווייטער, און דאס אלעס קומט צוריק, בייאלאדזשי איז איז געבויט אויף קעמיסטרי און קעמיסטרי איז געבויט אויף פיזיקס, סאו פיזיקס איז די מערסטע פאנדאמענטל, און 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 פיזיקס, די די שיינקייט פון פיזיקס, פיזיקס איז בעצם א מורא'דיגע פליאה, ווייל אונז האלטן יעצט אין די טווענטי פירסט סענטשרי האלט מען ביי א מצב וואס בעצם קען מען מסביר זיין כמעט אלעס וואס גייט פאר אין עוורידעי לייף, כמעט יעדע זאך וואס מען זעט אין יעדן אין טאג טעגליכע לעבן קען מען מסביר זיין דורך גאר גאר עלעגאנטע און פשוט'ע עקוועישאנס. סאו פארשטייט זיך פיזיקס איז זייער קאמפליצירט און מען דארף לערנען יארן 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 גאר סאפיסטיקעיטעד מאטעמאטיקס צו קענען פארשטיין וואס פיזיקס זאגט, אבער למעשה קען מען קען מען זאגן אלעס וואס גייט פאר אין די טבע קען מען מסביר זיין אין אפאר זייער עלעגאנטע און טיפע עקוועישאנס וואס וואס איז מסביר די געזעצן פון פיזיקס. און מען גייט רעדן נאך אביסל, איך וויל נעמען אביסל א היסטארישע מהלך, איך וויל דורכגיין די היסטארי וויאזוי מען איז צוגעקומען צו ווי מען האלט יעצט, אבער צום סוף גייט מען צוקומען אז ס'איז דא עפעס וואס הייסט די סטענדערד מאדעל אוו פיזיקס, די סטענדערד מאדעל, און דאס איז בעצם מסביר כמעט אלעס וואס גייט פאר אויף אין נאטור און דורך דריי סארטן פארסעס וואס איז דא, דריי סארטן פארסעס, מ'גייט צוקומען צו דעם שפעטער. און מען דארף אויך צולייגן נאך א פארס, גראוויטי, וואס איז ביזדערווייל נאכנישט פאראייניגט מיט די סטענדערד מאדעל. ס'איז נאך דא אפאר מיסטעריס דארטן וואס אונז פארשטייען נאכנישט פונקטליך וויאזוי גראוויטי ארבעט צוזאמען מיט דעם, אבער בעצם האבן אונז א מאדעל וואס זייער עלעגאנט איז קען מסביר זיין מער ווייניגער אלעס וואס גייט פאר אויפן וועלט, און דאס איז א מורא'דיגע פליאה און א מורא'דיגע באוואונדערונג אז מענטשן האבן מיט זייער אייגענע שכל, און פארשטייט זיך נישט מענטשן, נישט קיינער אליין, דאס איז מער פון טויזענטער יארן פון די קלוגסטע מענטשן וואס מענטשהייט האט, וואס זענען זיך צוזאמענגעקומען און דורכגעשמועסט אלע זאכן און געמאכט טיפע עקספערימענטס און אזוי ווייטער, און זיי האבן געקענט צוקומען מיט אפאר ליינס פון עקוועישאנס קען מען מסביר זיין מער ווייניגער אלעס וואס גייט פאר אויפן וועלט, און מ'קען מאכן פרעדיקשאנס, און מ'קען שיקן מענטשן אויף די לבנה, און מ'קען מאכן קליינטשיגע קאמפיוטערס וואס מען האט אין טאש, און מורא'דיגע זאכן וואס איז ממש בעצם א נס. ס'אפשר כדאי צו רעדן אביסל וועגן די היסטאריע פון פיזיקס, וויאזוי פיזיקס איז צושטאנד געקומען דורכאויס די לעצטע 2500 יאר, און אויך אביסל פון די מעטאדאלאדזשי. מעטאדאלאדזשי איז דאס וואס איז פשט פארוואס קען מען גלייבן פיזיקס? וואס איז די פארוואס קען מען פארוואס זאל מען זיך פארלאזן אויף וואס די סייענטיסט זאגן? וויאזוי ארבעט עס? און אין דעם איז דא אסאך מושגים ווי עווידענס און עקספערימענטס און אזוי ווייטער, וואס פארשטייט זיך ס'איז אוממעגליך אריינצוגיין גאר טיף אין איין שעה'דיגע, איך האף בערך אז כ'וועל דורכגיין אלעס אין בערך איין שעה, סאו ס'איז אוממעגליך אדורכצוגיין אלעס, אבער איך וועל פרובירן צו געבן אויפן שפיץ גאפל א טעם דערפון. איז לאמיר אנפאנגען אביסל מיט די היסטאריע. מיט די היסטאריע. ס'איז די ערשטע מאל וואס מען נוצט די ווארט פיזיקס איז אין אריסטו'ס, אין ענגליש שרייבט מען אריסטאטל, אריסטו האט א בוך וואס הייסט פיזיקס, און פאר אריסטו פיזיקס איז מסביר זיין די פיזישע וועלט. למעשה אריסטאטל'ס פיזיקס איז פול מיט טעותים, ער האט נישט גוט פארשטאנען פיזיקס, ער האט געהאט זיינע טעאריעס אבער ס'איז נישט געווען געבויט אויף שטארקע יסודות פון עקספערימענטעישן, און למעשה אריסטאטל'ס פיזיקס איז בכלל נישט אנגענומען היינט, און זייט בערך, כ'מיין דאס איז די פיפטינט סענטשערי, אנטשולדיגט וואס איך זאג די גוי'אישע דעיטס, איך האב נישט פונקט פאר מיך די אידישע דעיטס, אבער בערך די פיפטינט סענטשערי אדער אפשר די סיקסטינט סענטשערי איז האט מען אנגעהויבן אראפווארפן אריסטאטל'ס סיסטעם פון פיזיקס לטובת א נייע סיסטעם, א מער סייענטיפישע סיסטעם וואס אויף דעם איז מאדערן פיזיקס באזירט. יעצט, ס'כדאי צו רעדן אביסל וועגן וויאזוי מ'איז צוגעקומען צו אראפווארפן אריסטאטל. איז דא א ענגלישע פילאזאף וואס האט געהייסן פרענסיס בעיקאן, פרענסיס בעיקאן, און ער האט געטענה'ט אז די וועג וויאזוי מ'קען מאכן פארשריט אין סייענס איז דורך כסדר טעסטן, מ'קען נישט סתם האבן מחשבות און טעאריעס אין די מח און אין ביכער און ליינען ביכער. ער זאגט סתם אזוי מיינען אז מ'קען ליינען א בוך און פארשטיין די וועלט, דאס איז נארישקייטן, ווייל די בוך איז נישט די וועלט, דארפסט קוקן אויפן וועלט אליין. און ער האט געזאגט אריסטו'ס טעות איז געווען אז ער האט געמיינט אז מיט די אייגענע מח, מיט די אייגענע פארשטאנד, קען ער צוקומען צו פארשטיין וויאזוי די וועלט זעהט אויס אויף א טיפע לעוול, און פרענסיס בעיקאן טענה'ט ניין, כדי צו פארשטיין די וועלט מוזטו קוקן אויף די וועלט, דו מוזט מאכן עקספערימענטס, סאו דו קומסט אויף מיט א טעאריע, א טעארי, און נאכדעם גייסטו אראפ אין די וועלט און דו מאכסט עקספערימענטס, דו יו טעסט די טעארי, און אויב די טעארי איז, אויב די עקספערימענטס קומט אויס ווי די טעארי, קענסטו זאגן אז אפשר די טעארי איז גערעכט, אבער אויב די עקספערימענט פאלסיפייס די טעארי, אויב די עקספערימענט קומט אויס קעגן די טעארי, דעמאלטס מוזטו אויפקומען מיט א נייע טעארי. איז דאס האבן מענטשן גענומען, די געדאנק האבן מענטשן גענומען און ערנסט אנגעהויבן מאכן סייענטיפישע פארשריט אויף דעם מהלך, און דאס איז געשען אין בערך די סיקסטינט סענטשערי, ווי מען הייבט אן האבן א מער מאדערנע פארשטאנד פון סייענס אין די וועלט, און מ'וועט ממשיך זיין ווייטער וויאזוי דאס האט געהאלפן מיט א רעוואלוציע פון פארשטיין וויאזוי די וועלט ארבעט אין די נעקסטע חלק.